Rero mu runani CBDDH turahagaritswe umutima n'iyo dosiye ku myaka 10 yari ikwiye kuba imyaka yokozwemo amatohoza, akagira ico atanze gifadika. Yamara abategetsi b'u Burundi bigumiye mu gacerere. Ako gacerere rero niko novuga kabi, kuko bigumiza mu gahinda umuryango wa Jean Bigirimana, vyerekana ko iyo dosiye yamizwe burundu, kandi mu bisanzwe umuryango wiwe wari ufise uburenganzira bwo kumenya ukuri. Igiteye amakenga kandi rero nuko amakuru yagiye aratangwa ku bijanye n'ico caha co kunyuruza no kubugwa irengero, nuko Jean Bigirimana yaragiye mw'isango ry'ibijanye n'akazi kiwe yari asanzwe akora, kumenyesha amakuru, aho bivugwa ko yahagaritswe n'umukozi w'iperereza. Inyuma y'iminsi mike hari ibiziga bibiri vyatowe mu ruzi ruri hafi y'aho yururukiye i Bugarama, ariko rero vyaciye bihambwa atawumenye abaribo. Hari ibindi bibazo biteye amakenga, nk'ikijanye n'iburengero ry'umukozi w'iperereza bivuga ko yari yaravuganye na Jean Bigirimana imbere yuko abugwa irengero. Tudasize inyuma n'iburabuzwa ry'umuryango wa Jean Bigirimana gushikaho uta ukomoka ugahunga igihugu. Ivyo vyose vyari bikwiye gutuma haba amatohoza yigenga kugira ukuri kumenyekane. Turetse n'iyo dosiye ya Jean Bigirimana, ivyamushikiye biraba ahanini abamenyeshamakuru bose b'Abarundi. Iyo umumenyeshamakuru abuzwa irengero, hama inyuma y'imyaka 10 ntihagire uwumenya ivyashitse, bituma abandi bamenyeshamakuru bakora mu bwoba, ntibakora umwuga nk'uko bisanzwe, mu bwisanzure, mu bwigenge, ibice bihungabanya kandi n'ubwigenge bwo kumenyesha amakuru. Nico gituma rero mu runani CBDDH dusaba abategetsi b'u Burundi kwerekana ugushaka k'ubutungane mu gukora no gushira ahabona ukuri kukamenyekana, ntibihore mu majambo y'abategetsi gusa baguma bavuga yuko ubutungane bukora kandi bwigenga, ata ingiro na ntoyi tugera tubona.